الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكرم شاب شيخا لسنه إلا قيض الله له من من يكرمه عند سنه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Muhterem Müslümanlar, Mekkeniñ fethi etilgen künü edi. Asret bitken sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı yıllar zorlap çıqarılğan yurtlarına qaytqan ediler. Müminler sevinçinen bir-birine sarıla, bu künlerni körmege qısmet etken içün Allahqa şükürler ete ediler. Efendimizniñ hicret arqadaşı, sadıq dostu Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh ise şeerge kirgen vaqıtta doğru babasınıñ yanına ketken edi. Babasını Resulullahnıñ uzurına alıp keldi, çünki İslâmğa kirmesini ve İslâmnı qabul etkenini pek istey edi. Allah Resulü qartlıqtan saçı-saqalı ağarğan, közleri körmegen Ebu Kuhafeni qarşısında körgende, Er zamanki alçaq göñüllilikni edep ve ürmet ile şöyle buyurdı, Bu qartnı evinde qaldırıp, biz oña barsa edik, daa yahşı olmaz edimi? dep buyurğan edi. Aziz müminler! Ayat mevsimler kibiktir. Baarı, yazı, küzü ve qışı bardır. Ayatnıñ er deviri ayrı hususiyetlerge ve ayrı güzelliklerge saiptir. Qul olaraq eyi işler yapmaq, ibadet ve itaat ile ayatqa mana qoşmaq içün bu devirler birer fırsattır. İnsannı kemalğa iriştirgen kâmil bir mümin olmaqnıñ duyğusını yaşatqan eñ qıymetli devir ise qartlıqtır. Qartlıq, bedenniñ boldurğan, amma ruhnıñ tecrübe ile zengilleştirilgen bir devirdir. Qartlar ayat tecribesi ile bizim ocalarımızdır. Milliy ve maneviy qıymetlerimizni, medeniyetimizni yarınlarğa taşığan, keçmişimiznen kelecegimizni bir-birine bağlağan eñ qıymetli köpürlerimizdendir. Olar yuvalarımıznıñ tayançı, bereket menbasıdır. Ağarğan saçları, bükülgen belleri cemiyetimiz içün birer rahmet ve mağfiret vesilesidir. Sağlığınıñ ve zamanınıñ qıymetini bilgen, yalancı dünyanıñ keçiciligini añlağan dindar bir ihtiyar, güzel bir insandır. Çünki sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlarnıñ eñ hayırlısı kimdir? degen sualine cevap olaraq, Ömrü uzun, ameli güzel olğandır, dep buyurğan. Qıymetli müminler, insan. Ailesi ve etrafındakilernen er vaqıt insaniy munasebetlerni devam etmege ister. Qartlıq devrinde bu ihtiyac ve bağlılıq daa da çoqlaşır. Qartlarğa kerekli diqqatnı ayırmamaq ve qıymet bermemek olarnı bahtsız yapar. Albuki, sayğı körgen, alı sorulğan, fikrine qulaq asılğan bir qart kendisini saadet ve işanç içinde is eter. Qıymetli müminler, ayatta İhtibar, sevgi ve destegimizni eñ çoq aq etkenlerniñ başında ana-babamız kelir. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbiniñ rizası ana-babanıñ rizasına, açuvı da ana-babanıñ açuvına bağlıdır, dep buyurğan. Ana-babamızğa kösterecegimiz şefqat ve merhamet qartlıq yaşında ayrı bir emiyet taşıy. Ömürleriniñ bu eñ duyğulı zamanında olarnıñ yanlarında olmaq, ihtiyaclarını qarşılamaq, hayır dualarını almaq bizge Allahnıñ rizasını qazandıracaq eñ müim sebeplerdendir. Bir evlâtnıñ qart ana-babasını kimsesiz ve saipsiz qaldıruvı ise büyük bir günahtır. Allah Resulü, yanında anası ya da babasından biri, ya da er ekisi qartlanıp da, olarnıñ rizasını qazanmağan içün cennetke kiralmağan kişi aqqında burnu yerde sürtülsin, buyurıp, böyle bir kimseniñ nasipsizligine işaret etkendir. Albuki, künümizde ana-babasını, bita-qarbabasını qartlar evine taşlap ketkenler de bar. Elbette, yaşayışta farqlı vaziyetler ola bile, amma bu musulman toplumı içün hiç te yaraşmağan bir arekettir. Bu bir masharalıqtır. Qorqarım ki, böyle yapqanlar iç bir vaqıt bahtlı olmayıp, burunları yerde sürtülür. Muhterem dindaşlarım! Bu künniñ qartları tünevinki yaşları olğanı kibi, bu künniñ yaşları da yarınnıñ qartları olacaqtır. Rabbimiz bu kerçek aqqında Quran-ı Kerimde şöyle ayta, Allah sizni küçsüz olaraq yaratqan, soñra zayıflıqnıñ arqasından bir küç bergen, Soñra küçniñ arqasından bir zayıflıq ve qartlıq bergen. O, tilegenini yaratır. O, aqqı ile bergendir, qudret saibidir. Rum suresi, elli dörtünci ayet kerimesidir. Demek, er kes yaqın vaqıtta qartlanacaq. Elbette ki, Allah'ın yazğan eceline köre. Bazıları qartlanacaq, bazıları erken yaşta bu dünyanı terk etecek. İnsan yaş olğanda büyüklerge nasıl davrana olsa, qartayğan soñ oña da öyle davranılır. Unutmayıq ki, qartlarımızğa ürmet ömürimizge bereket qoşacaqtır. Hutbemni Peyğamberimizniñ hadis-i şerifinden yekünlemege isteyim, Bir yaş qart bir kimsege yaşından sebep ürmet etse, Allah da oña qartayğanda kendisini ürmet etecek birisini azırlar, dep buyura Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah Cümlemizni ömüri uzun ve ameli salih olğan qullarından eylesin. Allahu Teala yaş olğanımızda yaşlığımıznıñ qıymetini bilgen ve yarınki künni tüşüngen qullarından eylesin. Ve qartlıq kelip yetkeninde o qartlıqnıñ manasına, onıñ o qart Ve çal başlığına lâyıq olğan qullarından eylesin cümlemizni. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.